Hi guys, jotono sari kaham. Tini khe ani nuk sang sango ang norokno phunuknai, nuk sang sango berai phunuknai. Abo khe chwrairokni hostel, oro khe jara ma pha kwrwi, hinkhe ma rok kwrwi borokno chwrairokno hostel twrwnai nogo. O bo phu khe nuhornai abo khe, hinkhe abo khe godown no jara ICDS rok, ICDS rok chakri khainai, borok oro mairung dail mairung rok phai phai la phaio. Oro khe godown chini, hinkhe obo khai naidi, obo khai office ni kaisa borok phano tong phaiya oro, hinkhe swkang khe jara election duty kwlai phuru khe oro police rok tong phaio, hinkhe oinanno borok tong phaio oro. Oro hinkhai obo khe chini nuk, obo khe chini nuk sangni abo, oro bo he quarter no quarter hai hinkhe tongjakya oro bo tongjakya hinkhe obo khe. Abo khe bio swkang phuru gas rok ma tma tma khainai gas. Watwi se phai tongo chini khobai le. Chini kwlao watwi phai tongo. Hinkhai abo khe health center, health center. Doctor oro thwi porikha rok khaio, hinkhe abo khe health center, abo khe chwrairokni hotel, chwrairok tongnairokni hostel. Naidi chwrairok thwnglai tongo. Chwrairok thwnglai tongo oro khe. Watwi se phai tongo. Abo khe health center, health center se borok kwrwi. Tini khe sombar ni sari khe office bondo wng thang paikha. Watwi phai nai de, watwi phai tongo nokha kwchwng nokha se. Abo khe hostel ni chwrairok yapha kho thwnglai tongo. Kumui abo khe ani kumui bazar ni phailai tongo. Tabuk norokno beraiwi phunuknai. Ani nuk sang sango beraiwi norokno phunuknai ang. Langma se chaya. Watwi phai tongo. Watwi se thik khe phai tongo. Watwi je phainai belai watwi. Tabuk khai watwi se daily daily watwi phai tongo. Abo khe chini langma. Obo khe main road, tao tuk tuk thangnai main road. Lama se chaya. Abo khe main road. Main road ni kisa kisa chini nok khe kisa ma phaio. Kisa se kisa kisa. Aswk khe chini nok. Abo khe swkang chini ponchayat kwchang, ponchayat office kwchang abo khe tabuk khe chwrai rok phailai tongo kok salai phailai tongo. Abo khe swkang oro chalu khai tongo, tabuk khe chalu khaiya. Abra khe bukung kwlak rok hwnsum rw phai daily daily. Bukung kolok rok sugurwi tongphio. Abo khe oro khe mat, mat se swnamjia khe ba mat chaiye tabuk khai. Abo khe main road, main road se, main road se sogwi nai tongo. Abo khe main road. Main road jaga o tabuk phunuknai norokno kasa tongo. Kasa tongo main road se. Main road ni light tongo. Abo khe chini dol kok salai tongnai rok. Norokno pore ang kaham kaham jaga o vlog khai norokno phunuknai. Norok jara nai tongnai rok khe kisa subscribe khai, like khai di, hinkhe share khai bai jadi. Obo first first o ba ani mwkhang rok nunai muchunai rok tong khna, hinkhe norokno phunukya kho. Next time o ang norokno phaiwi phunuknai. Watwi se phaibai tongo chini nok side bai khe hai khe nok kisa hai khe wngwi tongo. Abo khe chini nok sang sang ni. Para le tor se. Abo khe chini nok sang ni light, solar light. Abo bai se horo khe sa sa tongo bo light. Bo light sa sa tongo. Abo khe thaili, abo khe pukur, pukur naidi. So, oro thik khe mang jara aro khoksa, khoksa le phaio oro, aro mango oro, manya. Aswkno ani vlog tinini, tinini ani vlog aswk jorano. Jotono hambai, malai phinai o.